Helo, shwmai. Heddi ni'n mynd i fod yn ei llun gyda'r geiriau het a sgarff. Felly, ni'n mynd i wneud llun yr het gyntaf. Felly, het bobl mawr neis ffordd na, hanner cylch, llu'r cwm ar y gwaelod, a wedyn streipen ffordd na o dan yma. Does dim geiriau na llythrennau yn mynd i fynd ar y rhan gwaelod hyn, felly gall y streipiau yma fod unrhyw le. A wedyn ni'n mynd i gael bobl bach ar y top. Fel yna. Wedyn, ni'n mynd i gael y sgarff yn mynd tu ôl y cefn. Felly beth sydd gyda ni yw hanner cylch yn dod o gwmpas, neu llinell crwm yn dod o gwmpas, just drws nesaf i'r bobl. A wedyn yn cario ymlaen fel wrth o streipen gyda llinellau paralel yn dod rownd. A wedyn ni'n dychmygu bod y linell yn mynd tu ôl y cefn a'n dod mas yr ochr arall. Felly hwn yr un peth, felly bod e'n dod mas a bod e'n dod fel yna. Wedyn ni'n gallu cau hwnna i ffwrdd. Gallwn ni gau hwnna i ffwrdd. A wedyn beth sydd gyda ni yw lle ar gyfer creu ambell i addurn i'r ddau ochr fel yna. Ar gyfer yn sgarff ni. Wedyn, ni'n mynd i fynd am linell i dorri hwnna lan. Llinell i dorri hwnna lan. A wedyn mae dyn ni 3 bocs hyd at yr rhan yna. Felly mynd i'n fynd 1, 2. A wedyn, dyle hwnna fod yn galw digon o le i wneud siap ar y top fyna. Os yw'n edrych o'n gamol o siap ty, felly bydd e werth i chi ddod â hwnna lawr mwy fyna a rwbio'r darna mas, ond dwi yn edrych eitha hapus gyda'n yrru, a wedyn torri hwnna'n hanner gyda'r yff nes mlaen. Felly dyle fod gyda chi digon o le i roi het a sgarff. Felly bydd ni hy, e, ty, a, ys, g, a, f ar y diwedd. Okay? A wedyn, ni'n mynd i roi bocs fel cefndir. Sym rai bod y bocs sydd gyda chi union yr un lle a ble mae'n bocs i. Os oes well, ydych chi ddefnyddio pren mesur ar gyfer y rhan hyn. Defnyddiwch chi pren mesur. Mae jyst yn ffordd o roi rhywbeth bach i roi bach o addurn yn y cefen. Dwi'n mynd i roi jyst bach o eira'n cwmpo fi'n credu. Jyst i wneud edrych bach o fwy diddorol. A besta hwnna fyna. Iawn, felly, het. So wedyn ni hy. Yn y bocs cyntaf. Betriol ar y top, betriol ar y gwaelod. E. 2 betriol arall, yn tro hyn maen nhw ar ochr dde y siap.
ty. Dyn ni ddim eisiau colli gormod o siap yr het ei hunan, felly peidiwch fyna gormod i ffwrdd o'r cornel. A trial ar y gwaelod, bocs uwch i benna. Felly mae gyda ni'n het a felly nesaf. So ar y top, mynd i'r ochr dde, ar y gwaelod, dod o'r ochr chwith. G nesa. Draw, lawr a bocs. A lan o'r gwaelod. Bocs. Os dim eisiau gwneud i byd o fe. Wedyn eisiau mynd wneud yr un peth dwywaith, mae doi dyn ni'n wneud Felly cymryd bocs i ffwrdd o'r gwaelod ar y dde, a wedyn rhoi un patrial bach mewn. Fyna, a wedyn yr un peth drws nesaf. I gael 2F. Felly mae gennym ni het a sgarff. Cam nesaf yw lliwio. A dyma'r llun wedi lliwio. Felly het a sgarff. Nes i ddewis 2 liw ar gyfer yr het, a wedyn 2 neu 3 lliw ar gyfer y sgarff. Byddwn ni ddim yn trial neud nhw i gyfateb i matcho, achos fi'n credu bydd y ddou'n cael ei golli gyda'i gilydd. Chi moyn bod ych chi set bach o liwiau ar gyfer y het a set bach o liwiau ar gyfer y sgarff, fel bod y ddau yn aros ar wahân, a wedyn rhywbeth gwahanol to yn y cefndir. Felly byddwn ni'n porffor neu glas felly ar gyfer yr awyr yn y cefndir, ar wahân bod chi moyn mynd am rhywbeth hyd o tywyllach fel di. Ond fi'n credu bod porffor neu glas yn ddigon o ychwanegu digon o liw ar gyfer y cefndir, a wedyn mae gyda chi lliwiau oren y melyn dy fi ar gyfer y het, a'r coch a'r gwyrdd fel chi'n gallu gweld ar gyfer y sgarff. Digon rwydd, digon lliwgar, peth pwysica yw bod e'n darllen yn dda hefyd. Chi'n gallu gweld het a sgarff o ran yr ysgrifen yn ddigon rwydd, a gobeithio bod chi wedi mwynhau. Welai chi to.